Ngasisu mahausagunna mayamgidamakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana D.N. Khuman. Wari asigi mamingna Lanfamda Lingjel. Thaina mamangai matam amada ningthau ama palami. Hairiba ningthau adugi mamingna Thambaljau haina korami. Aduga magi taloigi mamingna Laisna haina korami. Laisna amadi Thambaljau sahi tara hena laiminaraklaba asi phawbada mamitta macha amata uba phanglamde. Maram asidagi ningthaugi thamoida yamna nungaitaba haibado oirami. Adubu magi nungaitaba pendaba ado mahaki loinabi Laisna dadi uhallamde. Adubu Laisna nadi pumnamakto loina khanglami. Karigi khangloi makoi ani amatani thawaiga hakchanga amata oibagumna oiribani. Laisna nasu mama ama oiba ngamnanaba angamba thakta hotnajai adubu oibadi ngamde. Asumna wanaringai talak asida atopa laibak kharada laibak munabagi lan soknabagi pau taba horami. Adubu Thambaljau nachungde. Maramdi mahakisu lanmi watana leiri. Adubu chekshindabadi yade khanna laibaki mafam khuding lanmi thadokduna thamli. Asumna nongma Thambaljauna mahaki phamnaiba khara kauduna asumna seksin wa thamlami. Ningthauna aigi thauna pharaba wakhal loksing suna yauraba phamnaiba mayam aigi wasei munna tabiyu. Haujik aikhoi awaba taba yadeko. Sahi kharagi mamangda atopa ningthauna landarakpa matamda maithi hodribado kari maramgi aikhoina maithi dribano haibase nakoina hena khanglamgani. Waba wadaba thidana laibak sigi yai phanaba aikhoi kharadi hotnaba tabani. Maram aduna laibaki akoibada khariba sambal pumba lang thaktuna thamgadawbani aduga nupi angang pumba mafam chana thamgadawbani. Haujik laibak kharada lan soknaba haukhre. Aikhoigi laibak tasu saruk thunglakpa yari adubu laktabasu oisanu. Karigumba laklabadi aikhoi yeknaba singi makhutta tadanaba aikhoina mai paknanaba hana hotnaba mathau tai. Pangal kalle thauna leire haiduna lanfam khuding mai pakkani haibase aranbani. Aduna nakhoisu lanni singa tanaduna karina phagani hotnaminasi. Aduga kauroidabadi laibaki akoibada khariba sambal manakta langkaya thaktuna thamu. Phamnaiba amana iningthau madugidamak aikhoina mai paknaba hotnajagi. Ngasimak lanmi kaya puduna laibaki akoibada lang thakbagi thabakse hotnajaragi. Asumna phamnaiba mayamduga wa kaya tanaraba matung phamnaiba mayamduga lanmi mayamga numittudagi laibaki akoiba mafamda chattuna kom tauraga lang thakpagi thabak haukirami. Phamnaiba mayamduna yeknaba kayana lakadauba maikai aduda mityeng thamduna mafam aduda kom kaya tauba hauki aduga lang saduna thakpa hauki. Asumna tha khara haujinki adubu lang thakpa kom taubagi thabakti adumak makha tana tauri. Nongmagi numitni ningthau Thambaljau khadang mettuna wakhal nungaitana phamduna leiri. Tanja aduda Laisna su phat changlai aduga ningthauda yengjai. Laisna su ningthaugi mawong adu ubada khangjai adubu kari di hairugani. Laisna ningthaugi lengjumda pairaga tapna phamtharai. Thambaljau su magi taloina phamlakpa aduda haifet yengjai. Laisna ningthauda yenglaga asumna hairei. Iningthau karigi adu wakhal wabiribano aisu khangi. Iningthauna waribagi maram aisu khoyumlai kayagi khubamda chattuna mama ama oihanbiyu haina nungtigi nijari. Adubu mama ama oyu haibagi khudam amata pibiraktre. Ado iningthaugi sagai asi mutkidanaba iningthauna pamjaba ama nauna luhongduna sagai ase kannanaba hotnarasido iningthau. Laisna karino nahakna hairibadubo madu haiganuko atopa ningthausingna nupi kaya lolambadi yai adubu aidi mado khak tauroi. Nahakse aigi ahanba nungsikiba misakni. Nahaki nafamda thamkiba nungsibase atopada thamba pamde. Isa yaudраbasu nang ai hingminaduna laisido Laisna. Aisu ngasidagi nahakna nungairoidaba nahakna wagadawba thabak amata tauraroi. Adugi saruk hayengdagi laibaki lainingba khuding konungda kauduna thamlasi. Makhoigi seba taurasi. Karigumba makhoina penbirabadi nungsibirabadi aikhoi mama mapa oiba phangjabasu yai. Aina mamangi wari amakak taki. Wari dugi matangta khanduna leiramlibani. Laisna iningthau
Kari warino libirao. Lirake taroko. Wari ado ngasidagina chahi lising kayagi warini. Matam aduda laiga miga aduki matik naknari. Matam aduda thamoi sengba minungsi leiba ningthau ama maswai khoigumna macha udana chahi 10 kunmuksi leiraki hai. Matam aduda ningthaudo macha amatang phangjanaba numit khudingi khoyum layamgi penaba seba tauki hai. Khoyum layamduna ningthaudugi awaba ubibadagi kona thangda ningthaudo mamitta macha uki hai. Adumna phangkiba masado miyoi laktagi athoiba misak oiki hai. Adubu haujikti aikhoina khoyum laibu karamna kaugani. Khoyum laigi mahai yaubugumna lainingba singi maraktasu yauri. Makhoiduna penbirabadi aikhoigisu icha amadi soidana phangani do. Maram adunani lainingba mayambu konungda kauduna makhoigi seba taurasi hairibasi aigi wase nahaknasu thajau laisna ining thau nanai oibi aigidi imitta icha ugani hairabadi yaroidaba thabak amata leijadi ining thaugi warido nanai oibinasu thajaido. Asumna mathangi numittagi lanmi kaya thaduna umang wamang jingjau kayada lainingba thiba horami. Thengnaba lainingba singbu lanmi sing aduna makhong paiduna konungda lakpinaba haijarami. Asumna numit kharanigi matung lainingba pomba konungda lakhi. Adubu supnatagi lainingba amadi lakhidi. Lainingba si aduki matik sole mafam amadagi mafam amada chatpada numit yamna changjai. Aduga manasu pangba lainingba oirami. Lainingba ahallasi mahaki laifam ase atai lainingba gumna umang wamangda phongna leitaba lainingbani. Mahaki laifam asi surung amadani. Laibaki lani mayamna surungdadi changduna thirudi. Asumna konungda lakraba lainingba mayamdo tha amachupna seba tauduna leirami. Tha amagi matung lainingba mayamduna peladuna ningthauda mahaki apamba lainingba mayamduna hanglami. Matam aduda ngakta phi yetuna ningthauna lainingba mayam aduda machanupa natraga nupi ama phangjanaba hairami. Matam aduda lainingba mayamduna puktawa losinba taudana madumadi ngamjararoi. Madu aikhoina ngamloi khoyum laigi matik magun chenba oidri haina hairaki. Wahai adu tabada ningthau thambaljau thamoi kaiki. Ningba kairaba amagum ungduna leirami. Matam aduda lainingba nupa amana ningthauda asumna hairami. Ningthaure nahak amukta wakhal phathako. Aikhoina ngamdrabasu ngamgadauba lambi hairamgi. Nakhoina lainingba mayambu seba taubagi konungda kauribase lainingba ama wat haure. Aikhoidi lainingbagi thabak ase sahi 10 mukta ngairi kuidri. Aduga watuna leihoriba lainingba ado sahi 50 hena lainingjaraklaba lainingbani. Mahakti khoyum laigum mahi matik chana phanglaba lainingbani do. Mahaki leifam khangdabana mahaku nakhoina thengnadabani. Matam aduda ningthauna yamna khangningna wathoriba lainingba adugi mafam hangjarakhi. Matam aduda lainingba aduna mahaki mafam chap chabadi khangjadi. Laibaki surung khuding changduna mahaki khongul liyu. Mahaki laifamdi surungda dum laibani hairaki. Asi hairaba matung lainingba mayamduga kainaki. Lainingba mayam adu hek chatkibaga ningthau masamak yauna surung kayada chattuna lainingba ahal adubu thiba horami. Asumna numit khara thiraba matung sanau ching haina khangnaba ching adugi matonda leiriba surung tamna laklami. Mafam adu hek yaubaga chingu laining thau sorarelgi sanglen ama thengnarami. Sanglen adugi akoibado laikhal suraba leirangna koina satli. Mafam adu hek yaubaga khudup kunmung pakpa nung ama leiribado urami. Nung adu ubada mayamdo angakpa phaujai. Maramdi aduk pakpa nung ado amukta uraktabana. Asumna lani mayamga loinana ningthauna nung ado tapna thangdorakhi. Ngaihaki matung nung ado thangdoklami. Nung adu hek thangdorakpaga mi animuk changba yaba makul lama thengnarami. Makul aduda ningthau changlami. Angakpani ningthau hek changlakpaga surung adugi makul ado chauthoraki. Aduga manung ado pungan ngalakhi. Ngaiyak asum changlaklaba matung unsa pumba khuiraba pokna pungong ngoraba ahal ama lai ninglibado urami. Ningthau su mana khara changlaklaga ahal aduda mai onsinduna ahal adubu kurumjarami. Laining bahal adusu mi lakpagi sanin phangba aduda lainingba loisinduna mamit pangthorai.
aduga ningthauda yengduna leirami. Ningthaunasu lainingbado khurumba loiraduna manakta changlaktuna makhong sokna paiduna mamittagi mapi taba makai khurumduna laiki. Asumna pungja amamuk lainingbagi makhong soktuna nonthaduna kaplibado lainingbaduna su urami. Lainingba haladuna taplappa khonjelda asumna hairei. Ningthauren karigi adumna pukning waribano. Nahaki awabado karino haiba ai nahana uredo. Nahaki thamoi sengba natau minungsi leiba adusu aina khangma ngamido. Adubu aina nanakta laktuna nahaki awaba kokhanbadi ngamjade. Maramdi ai ahal yamna oire chatpa ngamlaktre. Ina asisu pangle. Maram asinani adubu haujikti nahakna aigi inak yauraklabanina nahaki awabado kokpirage. Aigi laining thau sorarelgi laisangi akoibada satliba leirang sing ado ama heklau. Asumna haibadagi ningthauna hatu hatu chenthoraki. Aduga khoyum laining thaugi sanglengi akoibada hauriba leirang mayamgi marakta yengduna leirami. Mahakna khoidaba leirang ama ubadagi leirang adugi manakta phamduna khoyum laining thaubu chetna khurumjaduna leirang ado heki. Ningthau asina hekliba leirang ase akhang kanbi thauna phabi leibak lai haiba leirang aduni. Leirang adu hekpaga surung manung tamna amuk chenchin kirami. Amaromdana lanmi sing adudi ningthaugi matau aduda tingak yengduna leihori. Asumna thambal jawdo leirang paiduna lainingbagi manak yoraklami. Aduga leirang leibak leibu khusinarami. Thambal jawna piriba leirang ado lainingbaduna lauraga nokphet tawna asumna hairaki. Ningthaurel haujikti nahaki awaba koknaba hairake taruko. Leirang asigi mamingna leibak lei. Leibak lei hairiba leirang asidi akhang kanbi magul leibi maringjen khabi leirangni. Nahakna pamjana heklakpa leirang ase nahaki taloida ahumlak manam namhalu. Adugi matung nahaki taloigi pibuknungda angang nawa ama mitamlakani. Leibak lei leirang gumna mathauna maringjen leibi nahaki namom ama phanglagani. Nahaki namomna nahaki leibak ngaklagani. Leibak asigi mapu namomna oiragani. Aduga ningthaurel nahaki namomgi koloi minglendi maringjen khabi lingjel haina aina tholabani ko. Haujikti nakhoisu hallo thengkragani. Ngasidagi mai pakcharo ko. Ningthau thambal jawna lainingba haladubu hanjin harauna piranga loinana khurumjari. Adugi matung leirang leibak lei adubu puduna konung maikei panglakhi. Konung hek yaubaga leibak lei leirang adubu mahaki taloi leisnada ahumlak manam namhalami. Adugi matung thokiba pumbasu tamlami. Asumna numit adumadi haujinki. Mathangi numitni ningthaugi taloi leisnado haujikti magi pibuknungda nawa ama mitamle haiba khanglakhi. Mamittagi mapi tana mapuroibada waudamjai. Leisnagi harauba mataududa ningthaudo penjarami. Ahau athum sana lupa kaya kudakta thaurang taurami. Adugi matung sanau chingtamna laktuna khoyum laining thau amadi lainingba ahaladuda thamoi sengna katjarami. Asumna tha kharagi matung ningthau thambal jawgi nungsiraba mamom ama phangjaki. Mamom aduna taibangda khongdarakpa numittuda leibaki miyoi kaya amadi lainingba kayabu chaklen ahauba ama pizaduna mamomgi thaujal nijaki. Asumna sahi khara haujinkraba matung leibaki akoibada langthakluba lanmi mayamsu langthakpa loiraduna konungda laklami. Leibaki akoiba pumba langthaklubana matam kuina changlibani. Lanmi singaduna konung hek yorakpaga ningthauda paudamlami. Ningthauna makoibu thagat pirami. Aduga mahakisu mamom ama phangjari haina harauna pautamki. Asumna nongini haukraba matungni Lingjel do nungtil aduda mapa ningthau tumlingai mapagi kada changlaktuna mapagi thang ado paiduna hai humduna sanarami. Lingjel nupi ama oirabasu mahaki thaunadi nupa amadagi tadana leibi Lingjelni. Asumna thang ado hairami. Aduga machindasu hu ha haina thanghai khuding hairami. Mamom Lingjelna adumna hu ha haiba aduda mapa ningthausu mikap thoklaki. Matam aduda mamom Lingjelna magi khuju thanglen ado pairaga hayumna sanabadu urami. Ningthausu mamomgi mawongdu asum yengduna leirami. Lingjelna asumna hairingai mapa ningthauna mangonda yenglibado uraki.
thang haibado leplaga mapada asumna hairaki. Pabung, thang ase yamna nungaye. Aigisu aigi thang amata pibiyo. Ai thang haiba yamna pame. Ko pabung, pibiyo ko. Ipagi imom nungsibi. Ipa na isagi thang pigani. Thang da nate ten chu pigadoribani. Imombu ten ka pahinindro. Aya, pabung, aidi ten hena haininge. Ten jay mayamga nanganda poraga chatlabadi pabung namom si miyamna kinagani ko. Ay ten ka patambiyo ko pabung. Tambigani. Ipa na soydana imomda ten ka patambigani. Lingjel. Adudi pabung haujik magtambiyo ay yamna haininge ba? Ipagi imom ngasidi ipa yamna wari. Thabak khara chatlubagi hayengdagi tamlasidana. Lingjel do yamna sauna mapagi tumpham mayada lairiba ten ado tapna lauduna paijay. Aduga yamna sauna asumna hairaki. Pabung ngasi tamoy haiba natro adudi ten na se tude khrage hogotlo ten ka patambiyo pabung. Pabung na tambidradina ten na se aidi tude khini haisini. Asi hairaga ten adu paiduna thokkirami. Thambal jawsu mamomgi macing khangbana hogotlami. Aduga mamomgi nakta laktuna ten kapa tambirami. Mapaning thauna ten kapagi mawong tenjay hapagi mawong makhal makhal takpirami. Lingjel angakpagi mahaini mapana haibana khajiktani tawthorakpana angakpagi mawongni. Mapado haujikti takidre mamomna apamba tawrasanu khanduna tawhalami. Lingjel su tenga thonglaba matung hut hut leiduna phat phat kapki. Mapaning thaudi pakthaduna leirami. Mahakna paktaribado mamomgi khukapto kibanani. Lingjel su tungmang hut hut leiduna khutleituna kaplami. Mamomgi matau ubada ningthaudo lainingbagi wahaido ningsinglakki. Adubu ningsingduna asumna sonjari. Laigumlaba lainingba halladuna aigi imomse. Lingjel yamna leigani, thauna leigani. Mahakna igi leibakse ngakkani. Mahakna leibaksigi mapu oigani haibani ko. Asumna khanduna leiringai Lingjel nokphet tawraga mapabungda asumna nokna hairaki. Pabung karigino napi mathaktuda pakthaduna leiribadubo aigi tena pani khanbagi oiramnine. Mikithi haisini. Ipagi imom ipana paktharise imomgi khukapto yenglibanine. Imomdi ten kapa yamna haikre. Hayeng imombu maithiba piba ngamba kana amata thoklakkadaba mandre. Ipa pele ipagi imom. Tanza aduda leisnasu mamom amadi mapuroibana sanaba ahau athum khara puduna manai aniga changlaklami. Ahau athum ado mamom amadi mapuroibada pijaraba matung nokphet tawna asumna hairaki. Imagi Lingjel imomdi waramlagani. Imasu imomna ten kapado ngasaidagi yenglibani. Imomdi ten kapa onthokna thuna hairamkreda. Matam amada nangi pabungse ten kapada mahaki lamba lairaktabani. Haujikti imomna nahaki pabungse ngammedana pele. Imadi imomna asumna tawbasida. Asi hairaga mamombu nungsina konbirami. Ningthausu nokjari. Asumna sahi khara amasu haujinkirami. Matam asida Lingjel sahi 19 mapung phari. Lingjel thauna laibada natana masak matausu yamna phajarami. Mapaning thawgumna minungsi leijay. Asumna nongmadi Lingjelna mapaning thawda umangda sadanba chacharuge hairaki. Adubu mapaning thawna ayaba piramdi. Nongmasu amuk hairami. Matam adudasu ayaba piramdi. Adubu ahumlak subu oina amukkasu hairami. Matam asidasu mapaning thawna yaramdi. Mapaning thawna yadribasi kari maramgino haiba khangningduna mapaning thawda ningba kairaba miyoi amagi wakat kumna asumna hangjaraki. Pabung karigino amukta sunatana ahumlak namomna sadanba chachage haibada thingbiribase kari maramgino pabung. Namombu umangi sakaigi makutta takini makhoina aibu lakchakini khanbagira. Kari maram laibagino takpiyudo pabung. Karigumba namomda takpidrabadi namomna ima pabung panduna wasaktuna haijari. Ngasigi numita namom sak maru ama phauba sajararoi. Ising marik amata thakraroi pabung. Mapabung ningthauna. Ipagi imom karigi wasaklibano tawhaidene. Matung manaw adumna wasakpa yadeko. Phare imomna adumna khallabanina.
Ipasu hairageko ategi nate pabungdine sa san chaba hatpase pamdeko makhoisu aikhoigumna thawai palibani makhoisu aikhoigi yum leinabagum makhoigisu leiribani aikhoina chak sariba sigumna makhoisu machinjak saribani adudasu natana ipana imom nungsibagum kaina ningdabagumna makhoisu kaina ningdribani ipa wari amalige nongma ipana ningthau oidringai ipa ningthaugi tung induna aisu sadanba chatki matam aduda umang amada saji ama masabu mabuk pithaktuna umangduda hiptuna leiringai pabungna aingonda saji ama hiptuna leire ipa saji se tena kaptuna hatki aibu yengu hairakki aisu hoi haiduna yenglami matam aduda aigi pabungna saji ado pabungi tena kaptuna hatki matam aduda saji macha ado khong khongduna saji mamadugi akoibada koichen chenduna leiki aigi pabungsu saji ado tena panbadagi saji ado lawba changki aisu changki matam aduda mabuk thaklamba saji machadugi mamit anido mapi tana ipada yengduna leiki saji macha adubu phaduna konungda puraki adugi matung aigi pabungdo layong khangdaba laina amana na aduna sikirami matam aduda aina khanki aigi pabungna awaba takribado lamlaki saji ado minungsi leitana hatpikiba adugi oiramgani haina adugi matung saji macha adubu aina thadokibani mikuptudagi ipa ngasi phawba sa amata sakide makhoibusu hatkidri maram aduna imomna sadanba chatke haibada ipana thinglibani Lingjelna pabung nacha lanjari nasabu ngakpiu namomsu sa chaningbagi haikibadi nate aigi tengi changyeng yengingbagini namong ngasigi numitagi lamlaki sa uchek hatkhraroi pabung adunidana adumna sa uchek tasu minungsi thamlabadi khoyum lainasu imombu nungsigadoribani imomgi tengi changyeng do ipana kudaksida pangthokhalagani asi hairaba matung lanmi mayamda laibaki mi mayam ama sahalami aduga konungi lampakta saithoktuna thamlami laibakna saba mi mayamdo uthakta yumthakta kongkut amadi uwa kayada yanduna thamlami adugi matung lingjelna laibaki asaba mi mayamduda magi ten aduna kap kaptuna changinglami pumnamak loiraba matung laibakna saba mi mayamdo puthoraktuna ningthauna yenglami matam aduda ningthau tasengna ngakhi asaba laibaki mi mayamdugi mangak mayai chapchana chana tenjai amamam yungduna leiramki madu ubada mamombu chetna konduna nungsiba wahaina thagatlami asumna tha amasu haujinkirami matam asida laibaki akoibada thaklamba lang ado yengba chatlami matam aduda yeknaba kaya lang aduda thuduna kangkangduna leiba thengnarami pau ado ningthaugi mafamda tamlami ningthauna pau adu hek tabada khangba ngamle magi leibakta soidana landaraklani haibasi maram aduna lanmi amadi phamnaiba lal lakpa yai cheksinna layu hairami adugi matung mayamdo cheksinna lainaki asumna nong nini haujinkraba matung laibaki ngamkhaida yeknaba lanmi kaya laktuna micham kaya hatpa amasung laibaki akoibada ngakleba lanmi kaya maithibagi pau tarakhi matam asida konungdagi yamlaba lanmi kaya lanfamda chatpa haunarakhi asumna yeknabaga lan choknaba haurakhi Lanfam aduda yeknaba kaya maithiba piba haurakhi yeknaba singi lanmi sing aduna makoi maithigadore haibagi pau makhoigi ningthaudasu tamlami matam aduda yeknabagi ningthauna atoppa leibaki ningthausinda haijanonjaraga lanmi kharaga amuk khunek tawduna masing yamlaba lanmi kaya thambanjaugi leibakta tharaktuna landaba haurakhi thambanjaugi lanmi mayamdusu handakti tasengna awaba oirami yamkraba lanmi singdo mayoknaba ngamlaktabana thawai thabasu masing thingamda yaurakli asumna maithirani khangbana makoi hinghauba kharado konung tamna chelaktuna ningthauda pau pumba tamlami lanfamda yauruba phamnaiba amana thawai wana pakhatna asumna ningthauda tamjai iningthau haujikti aikoi mayoknaba ngamlaktre yeknabagi lanmi aduki matik masing yamkre atoppa leibaki lanmi kaya khunek tawduna landarakli pumnamak ase makhoigi lanmi ama aikhoina pharaga wahang pahong tawbadagi khangjabani haujikti karam tawsige ningthau ningthauna kari haiba phamnaiba
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯨꯅꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯐꯩ, ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯇꯥꯎ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ, ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯅ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯣ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥꯕꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯎꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤꯔꯣ ꯍꯥ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯂꯣꯠꯄ ꯀꯥꯔꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ, ꯍꯩ, ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯇꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯎꯍꯟꯕ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯝꯃꯨ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ, ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟ, ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟ, ꯇꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯃꯨꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯅ ꯍꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯀꯥꯞꯇ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯡꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯖꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗ ꯆꯪꯖꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯀꯤꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯠꯄ, ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯠꯄ, ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ 20ꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯈꯨꯀꯥꯞ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ 5 ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯌꯨꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯩ ꯉꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯦꯟꯖꯩꯅ ꯌꯨꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎ ꯇꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯕꯥꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯇꯔꯥ ꯇꯔꯥ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯥꯔꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯉꯛꯇ ꯇꯦꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯁꯣꯏꯅꯗꯕꯤ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯍꯦ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯊꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯣ पायदुना मपाबुंगी नाक्ता चंगलक्लमी पाबुंग नसाबु वारौगनु नसाबु ngakpiyu पाबुंगी अवाबा नसाना मतंग चाना कोखनबा ngamjakidre पाबुंगसु लानफमदा यिकनबगा लंबानरी खंगलमलबदी इपाबु सेनदुना लेरंबा याबनी अदुबु पाबुंग नचा खंगजाहौद्रे अदुगी मतुंग यिकनबगी निंगथौदा ओनसिलक्तुना हे मी फत्तबा निंगथौ हौजिक्ति लम पामलुबा अदुगी महैना येंगु थवाई कयानो मांगलिबसे मसीदा थोकनबा नहाकना सिनबा नत्रा मतु मचा लेबसु कया अमा यावरमगनी मखोई मखोईगी मचासिंगना करिनो ओइहौगदौरिबसे नहाकना मदु पुमनमक मायोकनबा ngamgadra अदुक यामना फत्तबा मिनुंगसि लेतबा नहाकति लंगजा क्वाकी मचिनजाक ओइजहौरो असी हाइरगा मपाबुंगना पाइरंबा थांग अदु लौदुना येकनबा निंगथौगी मखोंग अनिमक कक्तुना मथबाकता खोंगपाकना काउदुना थमलमी अदुगी मतुंग मपा निंगथौबु लिंगजेलना मागी सगोलदा फमंदुना कोनुंग माइकै तमना पांगलखी कोनुंग योरबदा लेसना यामना कपजखी लेसनाना कपलिबसी मपुरोइबगी फिबम अदुदनी निंगथौना कपकनु हाइना थेमबदगी कपखिद्रे अदुगी मतुंग निंगथौना ममोमबु कोंदुना असुमना लेसनादा पाउदमनी लेसना अैखोई अनिगी इमोमसे अचंबा इमोम नते मालेम असिगी मांगनबा सिलिबा फत्तबा मियोइसिंगबु लानबिनबा खोयुम लाइना अैखोई अनिगी इफमदा पिबिबनी हौजिक्ति इमोमना अैगी थवाई कनबिबनी अैगी थवाईदा नते येकनबगी मखुत्तगी लैबाक असिबुसु कलहौबनी इपागी इमोम थौना फबी लिंगजेल इपाना नहाकु अंगांग ओइरी नुपीजानी खनबना लानफमदा इसाबु पुदबनी इसाना अरोनबा सक्तम लांगदुना लानफमदा इमोम लिंगजेल लाकपना इपा माई पाकले इमोमदी मांगफद्रबा इपागी तांगलबा इरन्निदो असी हाइदुना ममोम लिंगजेलबु थागतलमी ममा लेसनाना अमुक असुमना हाइरमी इमागी लिंगजेल इमोम नुंगसिबी इमाना इमोमबु फंगजबदी मसा पोकपगी महै यालेदो इसागी थौना असे लैबाक पुंबना सोना हौबु ओइरसनु असी हाइरगा ममानसु ममोम लिंगजेलबु थागतलमी असुमना येकनबा माइथिरे निंगथौ थंबालजाउना लाल ngamkhre हाइबसे लैबाक कयाना सुखंगनकी अमरोमदा फत्रबा मीगी लम पांबा निंगथौदो मखोंग अनि याउद्रबदा चटपा ngamद्रदुना मफमदुदा अदुमक थवाई थाकी अदुगी मतुंग लानफमदुदा लंगजा क्वाक मयाम लाक्तुना सेट सेटुना चाकी असुमना मीगी लम पामलुबगी महैना यामलबा थवाई कया मांगकी असुमना हौजिक्ति थंबानजाउना कोनुंगी थबक थौरम पुंबा ममोम लिंगजेलदा सिनरमी खंगदा हैतबा कयासु ताकपी तंबिदुना लैबाकी मपु लिंगजेलना ओइखिरमी लिंगजेलगी थौना लिंगजेलदो खंगबदगी लैबाक कयागी निंगथौ कयानासु थागतनरखी मखोई मरुप ओइनबा हौकी असुमना थंबालजाउगी लैबाक लिंगजेलगी थौना नंगाक्तुना नुंगाइना पानखिरमी